Idź dokąd pożytam ci do ciemnego kresu po złoty runo nicości. Twoją ostatnią nagrodę idź wyprostowany wśród tych co na kolanach. Wśród odwróconych plecami i obalonych proch ocalałeś nie po to aby żyć. Masz mało czasu, trzeba dać świadectwo. Bądź odważny, gdy rozum zawodzi. Bądź odważny w ostatecznym rachunku, jedynie to się liczy. A gniew twój bezsilny niech będzie jak może. Ilekroć usłyszysz głos poniżonych i bitych, niech nie opuszcza ciebie twoja siostra pogarda. Dla szpiców, katów, tchórzy, oni wygrają, pójdą na twój pogrzeb i córką rzucą grudę. A kornik napisze twój ładzony życiorys. Ty nie przebaczaj za istnienie w twojej mocy. Przebacza dumy tych, których zdradzono o świcie. Strzeż się jednak dumy niepotrzebnej. Oglądaj w lustrze swą błazeńską twarz. Powtarzaj, zostałem powołany, czyż nie było lepszych. Strzeż się osłości serca, kochaj źródło zaranne. Ptaka o nieznanym imieniu, dom zimowy. Światło na murze, splendor nieba. One nie potrzebują twego ciepłego oddechu. Są po to, aby mówić, nikt cię nie pocieszy. Czuwaj, kiedy światło na górach daje znak. Stanie idź, dopóki krew obraca w piersi twoją ciemną gwiazdę. Powtarzaj stare zaklęcie ludzkości, bajki, legendy. Bo tak zdobędziesz dobro, którego nie zdobędziesz. Powtarzaj wielkie słowa. Powtarzaj je z uporem, jak ci co szli przez pustynię i ginęli w piasku. A nagrodzą cię za to tym, co mają pod ręką. Chłostą śmiechu, zabójstwem na śmietniku. Idź, bo tylko tak będziesz przyjęty do grona zimnych czaszek, do grona twoich przodków. Gilgameszach, Hektora, Rolanda. Obrońców królestwa bez kresu i miasta popiołów. Bądź wierny i